bahkan mediasi Pak, bahwa di sini saya ingin membela komandan. Stop, batuk dulu. Nah, ini tidak. Saya udah tahu Pak. Siap 25 detik. Saya mau membela komandan karena komandan difitnah dengan orang yang lain. Nih ya, berdasarkan pasal yang pertama ada pasal. Jangan dekat-dekat. Nunjuknya jangan dekat-dekat. Ini Pak Surya, saya ada sertifikat ini berkat jasa. Law of the year. Yes. Saya setuju dengan itu semua. Saya tidak setuju dengan itu semua. Bapak jangan asal Batuk dulu.